el día de hoy voy a hablar de qué es el bioma bosque. Mi grupo está conformado por Elkin Joseph Ardila, Ronald Gabriel Martínez Monsalvo y mi persona Cristian Camilo Montoya. Un bosque es un ecosistema donde la vegetación predomina. La constituyente de los árboles y matas comunidades de plantas cubren grandes áreas del globo terráqueo y funcionan como hábitats para los animales moduladores de los flujos hidrológicos y conservadores del suelo, constituyendo uno de los aspectos más importantes de la biosfera. Aunque a menudo se ha considerado como consumidores de dióxido de carbono atmosférico, los bosques maduros son prácticamente neutros en cuanto al carbono y son solamente los alterados y los jóvenes los que actúan como dichos consumidores. De cualquier manera, los bosques maduros juegan un importante papel en el ciclo global del carbono como reservorios estables de carbono, y su eliminación conlleva un incremento de los niveles de dióxido de carbono atmosférico. Ahora voy a hablar de cuáles son los animales que habitan en este hábitat. El mapache, el mono araña, el pájaro carpintero, el lince, el ciervo, oso pardo, jaguar. Esos son los animales que habitan en este hábitat. Bueno, ahora vamos a hablar sobre las plantas que hay en el bosque. Primero, Abies pinsape, Acer campestre, Acer montpesulanum, Acer platanoides, Acer pseudoplatanus, Actea spicata, Agrimonia eupatoria,